Nuair a thig a' chlann dhan sgoil, tha iad a' cluinntinn Gàidhlig anns a h-uile clas aig a bheil Gàidhlig, bhon a h-uile tidsear, tha iad a' cluinntinn Gàidhlig bho chlann eile, agus bho na luchd-obrach anns an sgoil aig a bheil Gàidhlig cuideachd. Anns an sgoil-àraich, tha luchd-teagaisg a' bruidhinn Gàidhlig ris a' chloinn fad na tìde, agus tha a h-uile càil a' tachairt anns an sgoil Ghàidhlig, sgoil-àraich a' tachairt tro mheadhan na Gàidhlig. Agus tha sin cudromach airson gum bi a' chlann ag èisteachd, 's a' cluiche, 's a' seinn òrain, 's ag èisteachd ri stòiridhean, agus gu bheil a h-uile càil a tha a' tachairt, gum bi iad a' dol thairis air an aon seòrsa cànain. Mu dheireadh thall, tòisichidh a' chlann ri thuigsinn, 's an uair sin tòisichidh iad ris a' chànan a chleachdadh. Tha e cudromach anns an sgoil-àraich gum bi sinn a' cleachdadh rannan, 's gum bi sinn a' cleachdadh geamachan, agus gum bi sinn a' toirt cothrom dhan chloinn a bhith ag èisteachd, 's a bhith a' cleachdadh a' chànain, 's a bhith a' cluiche, 's ga dhèanamh ann an dòigh spòrsail. 'S chan eil a' chlann a' tuigsinn gu bheil iad ag ionnsachadh, ach tha iad ag ionnsachadh cànan fad na tìde.